buat Tuhan kita Nabi Muhammad kita wahai sahabat dalam saudara assalamualaikum ke dalam jamuan mula-mula kami samakan kepada si Ale atau si Pangkalan ini jamuan pandeklah baraso baparantian pelak baraso bapalinduan jika nanawi hari orang berikan joko nalita lah diberi makan sekarang nanti pulau permintaan dari silang bapangkai ini jamuan dari salero landak memakan taragak di talingo landak mendengarkan buah masak baraso dimakan burung dan jindak baraso di tangan jika di kami salah kundangan kanda biasa kami berikan biasa kami pelakukan sebelum kanda kami beri sebelum pinta kami isi di kami kurang tertib jom yili nantu kurang tapamuliai nang kete kurang takasiai sama gradang kurang tapagauli begitu katanya kami dari nantu duduk tak tinggi anta talinte tabalakangi rela jemaah kami diberi sebuah lagi kan sidang narami sidang kebakanda tabu namani itu mana nada di pihak kami sama tu onde jogodo bisa buat lagi ke penonton narape muka sui penonton lah berape-rape datang dari jauh datang dari daki jomodo kadang jo ketek nak mendengar cerita iyo silawe kami dan sangat banyak selamat kami lama sangat lagu tak ada buat tadape suara lega parau lah bunyi belik lain dicuba lah menangis-nangis dedaman salimu leban kau letak sumbi obat ini itulah bisanya bila nadape barilah maaf narape itu Allah dengan orang odi imaka wasabana balia rasul kuliba ya Allah malakuna al-gari yudai makama adina otiado onan Tuhan malaikat deyo Allah yudele Allah laku badiri Allah dengan sendiri irinya kiamu binafsi dia itu si ibanyo dari junjungan Angkito ala dilimpah dekan rahmat dari Tuhan ya pangasuh Allah denyo kanani Allah kamangambang itu orito kamangambang Allah dapitu di mungkoba asamu ala tanah Allah desa balu nandi kambang itu
Orito usapan la camisa budaya posi inya yo iyo dalai maafodi ipinto adakah papa ala wali jorong seorang joba aduh malajo ulama de pangulu dan karajo kani ade jo mama kurang sa andiko abundo alale yo kandung seorang joba aduh iyo bayi ya kaum bapak bayi kaum Ombundo alalalape muda generan nasi imudo iyo istimewa bana udalai karenikan anjito alalalai nyokani samutukang ajur Orito okasinar labara pinamulo para atamu bintang lalan lebara cunoy bilang ekat aduh kapanah lade Arjuna de kami ta alupo adalah lekana ya tasingwang ko aduh iyo sambu de la salamu dari kami ba aduh iyo dari siga antuminang adenan ko ay namonyo o ilala di Allah la ilaha illallah diyana mulai anna bilam wa namadladna layran rasulullah la ilaha anna unoy anna amana anna sambil kanai Allah tasingguang ku adu adiyana mulai sambil katurun nang ku tagenne serpulo ladai lala anna unoy anna amana ya unoy anna ya unoy biadi singaju de walau tak di singaju adiana badai diperbanyak maaf jangan apa ladai lala ana salam dari lami lari balalu lari ana wadai ajamole salam lari kana laganti ladan basi nanyo baso lari lala qawla allahi yo amranai annai amrau annu annai ya annu lema alun kita nande sari basul diana mulai ayamule jarang ada batamu nama janan loi ko ladai lala qala allahi yo amranai ya allah dalai di jono ranggu alada ikona anamonyo sun kapamalin sang lada ikona amonyo dalai alik lamara pulai dengan anak
adaru oleh karena itu bana padu malam anangku dengan niyo diresmikan dengan padu malam nangku di rumah Lansari masuk tanpa nuku galanyo dengan iba itu bana dengan lai sekerananku Jaran tu pariangan negari asa kiti bari bana mula gadang bari bagala deko namula ketenyo dekito sudalanya to itu siro diga kunyang lanse lada urangnya bagala sultan batu dia jihad nini alam ma kito gadang batu itu mamario de galanya Allah dibakakan kumayan dasara Tuhan jodoh anyo yudi amin kalladan allai banal samu dan Allah tarimu kasih tarimu suko dan Allah menandalah kita gak kurangi suaro antum ladanya kita gak jarang puluh nambah suo dan jarang batamu dan Allah bala cendoi ko gara ajari nan seorang Tuhan mana nambah kuasa tiunan di pertemuan debe padu malam nangko antara sultan baru nanju malim lade malano itu bananan bamai oleh padu malam nangko depangan bangla de kalapi dengan supaya duduk atamu dengan lain samparono tapi bana dan Allah dinala pandang matu katu lamuka di mad sakian kami baca kami janganlah pengajian mari laikan kita bau dekaran lo pengajian penting kita dalam penting lah sekali di agamu di agamu lai silam ladi agamu kita suruh ananjota gadekana di dalamnya ladi kita lakan jalan ladikan saja bagi umat lada Islam bionan di dunia nangko lain nambar iman lada sumbayang lada mulonyo dengan loinan saudaru andai dan tolan lada kambana dalai ini lada karangan kalau sungguh sayang di badan sembayang kita rusuhkan Allah dia kasih di pikiran kurang indah mengapa indah tebarauan asal tahu paham sembayang ilal tempuh jalan antarang jalan lurui adu tabantang menempuh tentulah malang arti jalan oi sahabat ode iyo larukun asaratu sara itu jalan syariah siapa meninggalkan tentulah sasi siapa menempuh tentu selamat kebanyakan umat masuk sekarang kaili kemudian amal lenggang mencari nafsu paharina ekanya dari mula pagi lah sampai petang sampai tua di pandang urat lah putih kapal untunglah malam sekali tidak babu sembahyang itulah sangat bodohnya orang hanya sangka dua kali dunia tak kembang
Anyo sekali mujur jumalang Pamula de manemba aruso jo kijang Siyu leta letu so de ta ada pilala di hula Iyan jo kalau kanai bare manjanda Tapi ko indah ale aku kan tinggal Itulah anyolai jalanan kurang Otangan nanampu baba dia pulang O pikiri bana oi saudara Hidup manusia dengan agama Hidup nan binatang jona pasu saja Kita Islam ada saudara tentu Kau indah sembahyang lah di limo akatu Manusia apa namanya itu Jadi badanmu manusia ragu Dalam neraka badan terburuk Api makan menjadi abu Ribana oi dosana Hidup di dunia menentukan lama Menentukan senang Nami jopera Bersuka-suka Gala jo'ana Sembayang sekali indah Itulah orang Nabi ngomongnya ke dalam naraku badan tak campak tapi nama makan mengaturkan lama pikir bana dimasuk sekarang kebanyakan umat dimasuk sekarang berjanji-janji babue sembahyang di tahun dimungkuk di bulan kan datang menantikan anak sabalun negara minantu rasuka pulang kami taruh berjanji nyawa hilang lelang kanarajo api mamangga kopi piribana oi saudara ada pun kasih ampe para karo kasih kapado harato kadua kasih katolan saudara kasih katampai nangko ditampai lahat anta bamanu ka ampe kasih ka amal dan iman dalam kubur menjadi kawan Anyo malaikat, anyo malapikan kiamat didatangkan Tuhan Hari kiamat kalau tiba Tanggalan iman Laike sugera menjawab tanya aku nanti bo melampau titian anyo paliaro siratal mustaqim namo titinya selamatlah badan masuk surga kebanyakan umat di zaman kini ya bana mencari piti indah di kana hidup mati engkau salam indah kembali nyawa ku putui nyawa pun diganti jo kalau kita lah sampai mati kau tiga alai saja kapan orang bari Lena putih indah abaragi Nilai tiga lalai saja indah abalagi
Lai sang itu nambuli. Dengan Allah dengan payah orang Allah dengan mulia. Iso Allah pengajian sekian begitu lagi. Deba bumi nasan Allah deba padi menjadi. Nak buah ladina kembalan negari lain arami. Toba itu permintaan Sultan Maruhun Nanjawadi. Itu permintaan ladi mungko kode narami. Dalai Allah ko sanang dalai di dalam hati. Baik Allah DP muda, baik Allah DP mudi. Jantan atau iyo nampadusi. Saja lola depan nonton ni lainan hadir kini. Kami silawan Allah terjadi. Dengan Allah yang terjadi ia pada malam kini. Banyak Allah di mungko narami. Sebagai nada sangguangan oleh namulo kini. Dengan sebagai kemukaan nianan mulu perkali. Karanta iyo baapulo lakaelo Orang di kali si penonton dan memang indah sabar tu. Itu cara masuk, jarang bertamu nenek, jarang bertamu. Oh kita penangku. Oh di jorong gua ikut namanya Pasalawadulang. Oh pasalawadulang. Oh basamu-samu. Sebagai hiburan penyagokan mato. Mato mangantuan nenek. Mato mangantuan supaya nak jago. Oh supaya nak nyala. Oh si ince mato. Mano indah datang ni. Oh mano nak datang malah piau. Oh manonan datang sabana balabu. Oh iko salawat, iko nambah salawat, iyo jarang basuh. Sultan Maruhun ojo konco lamun. Iyo lalamu bana, oh lalamu bana indah mencubo. Baju bodi sampai nangko di desa terindah. Desa terindah. Oi ko namonyo. Nagari Pariangan di Tugu aja dijual. Nagari Pariangan, Nagari Pariangan, Nagari Nantu. Iya bayi tu bana. Oh dimasuki ko. Terima kasih, oh terima kasih Tuhan yang asuh. Itu permintaan di dalam hati kita. Kita nenek, maklumnya kita kamana puas-puasu. Iya bulan de Ramadan hampir dekati bu. Dan maafkan samul sama kita. Dengan misal jobisan satu orang sumando. Hadiran tangan namu panjang, namu nyoba jelo di punta, gak sakagal pondok runo.
jo ni sadola nampak gunung. Karena kawan-kawan lain banyaklah nanti bo mari digandakan nilai saudariku. Lancajo ilah gunan siro. Atolah deko lagu iolainan model lamu. Atau lagu namo dendele barunya. Ajana lagu dinala kuri Allah dinala ladikana la jadi ju. Atau lagu lelela sinalaran taku don dende. Oh janganlah tolan diolah de babaso baso. Urang babaso. Lela papa arunya. Kakimpu mapaminan mandil kucika paminan kato. Pasajo pati pakaian tukang curi to. Odalah pakaian kami samu tukang lari curi to. Kurang lagi nyo tolong marilah barindo. Oda kok kurang lazatnya de bari aji no moto. Kurang lagi asinyo Tambah garam gak sekilo. Kok kurang ngaruhnya tolong lari riso. Ambillah de dulang silawa kalunya. Oh yeah.